Ẹ kú ilé làkàrà lé, ẹ káàbọ̀ là ń kérò ọ̀nà. Mo tún ti dé sórí ètò wa bí mo ṣe ń dé, ètò yín, ètò wa, àtúnṣe Yorùbá. Èmi ọmọ yín náà ni Yétúndé Olúwábùnmi Kẹ́hìndé Àìná, ọmọ Òdì Láfọ̀ṣẹ, ọmọ Ọ̀pẹ̀rọ Àkẹ̀sán baálẹ̀ ọjà. Ẹ má ì tí ì lọ, mò ń bọ̀. Kí la ní fún wa lénìí? Bàbá mi, alábàárò mi. Bàbá tó ṣe wàhálà púpọ̀ lórí ọmọ. Bàbá ní gbòǹgbò tó dilé mú. Bàbá ṣe pàtàkì láyé ọmọ lọ́pọ̀lọpọ̀. Bàbá mi ṣọ̀wọ́n láwùjọ àwọn bàbá. Alátìlẹyìn bíi bàbá ò sí. Ọjọ́ tí bàbá bá kúrò láyé ọmọ, ayé ọmọ á pín. Bàbá ẹni ni bàbá ẹni. Bí tìró bá yẹ̀ lójú òpó, bí bàbá ẹni bá ṣì wà, dájúdájú ayé ọmọ gbọ́dọ̀ ní ìmọ́lẹ̀. Kíkú má pa bàbá mi ọ̀wọ́n, kíkú má pa bàbá gbogbo wa. Ṣùgbọ́n bàbá tèmi ti kú o. Bàbá mi Emmanuel Ọ̀nàdélé Kẹ́hìndé. Bàbá mi Èjìrè ará Ìṣòkò. Wíníwíní lójú orogún, èjìwọ̀rọ̀ lójú ìyá ẹ̀. Òbẹ́kìṣì bẹ́kẹ́sẹ́. Ó fẹsẹ̀ méjèèjì bẹ́ sílé alákìísà, ó sa alákìísà dónígba aṣọ. Wọ́n ní kó má jà, ó ń bẹ́wù. Wọ́n ní kó má jà, ó ń yọwọ́. A tún máa pàdé lọ́jọ́ tó ń bọ̀ lórí ètò. Gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ mi, ẹ wá tàtẹ̀ránṣẹ́ sí mi, mo fẹ́ mọ oríkì bàbá yín. Èmi ọmọ yín náà ni o, Yétúndé Olúwábùnmi Kẹ́hìndé Àìná, ọmọ Òdì Láfọ̀ṣẹ, ọmọ Ọ̀pẹ̀rọ Àkẹ̀sán baálẹ̀ ọjà. Ó dàbọ̀.